General Mugisha Muntu akambiikire omuri Busoga ahu ayerize ekiro kya kana kandi eriizooba yaabukyereza aha nkokora okukora enteerane ze z'oburuuru kandi yaasiiba omuri Butaleja. Oruteerane rw'okubanza yaaruteera omu tauni kanso ya Butaleja ahu abantu baamwakiira kandi bakamutakira oku obworo burikubaraaza batabyami. Okusooka obwavu buri bungi, amasomero oraba n'enguudo tetwagala. Ekizibu kyetulina amalwaliro getulina temuli ddagala abasawo ababeeramu tekuli nyumba zebasulamu bateekawo akadwaliro naye enyumba zebasulamu teziriiko. Nze mwenyini njagala mbeere na bizinesi kali katono anjongeremu nange mbeere burungi n'abaana bange. Beitu kampeyini ku yaaba neegyenda omu maisho, emotoka ye erikutambuza ebyoma bya General Muntu ebi arikugambiraho arikushaba akaruuru yaatunga obuzibu nikwo kusharaho akakora oruteerane rw'abanyamakuru kandi yaagamba aha nshonga zitari zimwe na zimwe ezi ainiire eihanga. Ndaba nga ngenze nga mbuuza mu bitundu bingi byempiseemu districts nga musanvu nga mbabuuza waliko esente zebayita agricultural credit fund SCF ya Bank of Uganda yateekebwaho yatandikibwa mu mwaka ogwa 2000 ndowooza mu 10 oba 2009 oba 10 kati emaze emyaka 15 nakabuuza mu districts musanvu tekuli kwakimanyi ki mu bantu abalimi kubanga funding eyo eyandisobosezza abalimi abaagala ki abalina abaagala obusobozi obubakulaakulanya ng'omuntu osanga alina ekazi z'ekkumi, 15, 20 abo abaagala kugenda mu agro processing okugula obuuma ekyo kyandibayambye nnyo nnyo nnyo. Mugisha Gurigore Muntu ebirikuteganisa abanya-Uganda yabyegyekyerera abeebembezi abaine omururu ekireetsire obushomankuzi omu ihanga. Abantu abasinga obungi abari ku ntikko tebafaayo ku bantu aba bulijjo. Ekizibu ekiriho n'abantu aba bulijjo ekyo tebanakitegeera obulungi. Kubanga bw'olaba mu bitundu byonna si kya ntobazi zokka. Olaba abantu abalinga mu bitundu ebirimu eby'obugagga ebya wansi obunkenke bwe baliko babagoba bugoba. Bw'olaba abantu abali mu mining sector, small scale mining sector bangi nga gye twava. Abasinga obungi gavumenti tegezaako okukola ki? Okubasomesa, okubateekamu okukolera awamu, okubaweereza backup ey'okugula machines ez'okukozesa. N'obu araabe yaateganisibwa orugyendo rw'okuza omuri Mbale Lulo, abantu b'ekicweka kya Nabumali nabo yaabashaba okumutamu obwesigye ngu ahabw'okuba abainiire entebeekanisa z'entunguuka. Naye waliko ebintu ebisobola okukolebwa mu ntobazi ne babiggyamu ssente. Ekizibu kiri nti okubaggyamu nga tolina kirala ky'obasomesezza okukolera mu ntobazi kirina obunafu kubanga omuntu bw'omuggya ku kintu ekimubeesaawo n'omukasuka ebbali tomuteereddeko alternative oba oyagala abeerewo atya. Gashakwa Ram Edwin.